بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في هذا الفيديو. اذا في هذا الفيديو ان شاء الله نحاولوا نديروا واحد révision ان شاء الله globale، واخا نذكروا غير بالقواعد في les fonctions، soit l'expo soit ln. المهم en général les types ديال les fonctions. Donc نحاولوا بعجاله نبداو. مثلا هادشي غنكون في cadre référentiel، كاع هادشي اللي كنخدم معاكم غنكون في cadre référentiel. Donc le signe à partir tableau de variation. الا كان عندي tableau de variation، كيفاش نحدد من le signe ديال la fonction à partir من tableau de variation؟ درت لكم كاع les cas اللي ممكن تصادفوا هنا. كذلك هنا le signe à partir من la courbe. الحاله الاولى مثلا، par exemple عندي la fonction décroissante croissante et son ln في 1. Donc لاحظتوا à partir من la courbe décroissante croissante اش تسمى valeur minimale. نجي نقول f ديال a est une valeur minimale de f sur l'intervalle اللي خدام فيه. Et donc f ديال a valeur minimale، يعني f ديال a صغر من f de x، و f ديال a شحال في هذه الحاله؟ Zéro. Donc انا لقيت f de x positive، صافي. وتقدر تكون مثلا f de a تصير هنا واحد ولا جوج، يعني f ديال x كبر من واحد، كبر من جوج، يعني راه positive. الحاله الثانيه الا كانت croissante décroissante، croissante décroissante يعني بحال هكا. Donc هذه شنو تسمى؟ Valeur maximale. نجي نقول f ديال a est une valeur maximale de f sur l'intervalle اللي نخدم. الا كانت valeur maximale، يعني f ديال a كتكون كبر من f de x، و f ديال a في هذه الحاله شحال هي؟ Zéro، يعني f de x صغر من zéro. وتقدر تكون هنايا ماشي zéro، تقدر تكون négative. F de x الا كانت صغر من واحد ال valeur négative، يعني راها négative. الحاله الثالثه تقدر تصادفوا في ال tableau de variation la fonction strictement croissante او لا strictement décroissante. تكونوا متاكدين في هذه الحاله هاد a غيكون عنده واحد العدد l'image ديالو zéro. مثلا كيجي كيقول لك montrer بان f de x positif من ال a plus l'infini، négatif من هنا. شنو غادي نجي ندير؟ Deux cas: اما يكون x كبر من a او لا x صغر من a. جوج الحالات، اما x كبر من a او لا x صغر من a. اذا كان x كبر من a ندخل هنا f، حتى هنا ندخل f. كندير la fonction strictement croissante، يعني ندخل هنا f وهنا f، غيبقى même ordre، راه f croissante. شحال f ديال a؟ F ديال a شحال؟ Zéro. Donc هذه f de x positive. العكس اذا كان x صغر من a، يعني اذا في هذا l'intervalle غتكون positive، وهنا شنو غتكون؟ Négative. اذا كان x صغر من a، هنا ندخل f، هنا ندخل f. كندير la fonction croissante، يعني يبقى même ordre، و f ديال a شحال هي؟ Zéro. هي f de x négative، صافي. يلا العكس الا كانت décroissante، l'ordre ça change. حتى هنا عاوتاني غندير deux cas: اما يكون x كبر من a او لا x صغر من a. عقلوا عليها انها تكون strictement croissante، strictement décroissante. الا قالوا لكم ان la fonction positive في هذا l'intervalle، négative في هذا l'intervalle، déjà كيكونوا طلبوا لكم قبل، كيقولوا لكم حسبوا لنا f ديال a ولا g ديال a. غنخدم f، قبل نعطيكم g، قبل نعطيكم h، الى اخره. كيكون هذا g ديال هذا العدد négatif. يلا دابا هنا الا كان x كبر من a، غنجي ندخل هنا f، حتى انا غندخل f. كيف كندير la fonction décroissante، يعني الرفع يتقلب، و f ديال a شحال هي؟ Zéro. Donc هي f de x négatif. الا كان x صغر من a، هنا ندخل هنا f، حتى هنا غندخل f، ماشي مشكل. شي واحد فيكم يقول هنا ou égal strict، درتوهم ou égal بجوج تعتبر صحيح، درتو هنا ou égal strict تعتبر صحيح. Donc هنايا f de x غيتقلب الرمز supérieur. Donc هنا f de x supérieur égal f de a شحال هي؟ Zéro. يعني من a plus l'infini هنا ولا شنو يكون؟ تكون f de x négative. اذا كان x صغر من a تكون positive. في هذه الحاله مثلا ديال croissante décroissante croissante، صافي. اذا شنو ممكن تلاحظوا هنا؟ الا لاحظتوا f de x من moins l'infini ل moins 5، le signe مثلا من moins l'infini ل moins 5 كندير la fonction négative. Suppose هنا مثلا par exemple moins l'infini، هنا مثلا par exemple 0، هنا 1 plus l'infini. يلا دابا f de x ما بين moins l'infini moins 5 négative، ما فيهاش مشكل باين. ما بين moins 1 moins 2 négative، ما فيهاش مشكل، ولكن ما بين moins 2 1 تقدر تكون négative وتقدر تكون شنو؟ Positive. Donc غنكونوا متاكدين في هذه الحاله غيكونوا déjà عطاوكم واحد العدد نسميه alpha، l'image ديالو تكون zéro. اذا regardez bien، اذا يلا دابا من moins 2 ل zéro كتكون négative، من zéro لواحد positive، يعني من ال alpha plus infini شنو تكون؟ Positive. من هنا حتى لهنا كي ندير la fonction négative. هذه f de x، هذه راه فايتة النقطة. في هذه الحالة هادو كلهم فايتين النقطتين، هذه صافي. يلا، الا طلبوا لكم تحدوا le signe à partir من la courbe، هنا تخليك تطبقوا théorème des valeurs intermédiaires، غنتكلم عليها. هنا le signe ديال f à partir من la courbe، الا كان la courbe فوق l'axe des abscisses تكون positive، الا كان la courbe تحت l'axe des abscisses تكون négative. يعني دابا هذا لاحظتو نمشي ندير x f، هذا la courbe ديال f. يلا دابا هنا كنشوف دابا تقريبا la courbe منين بادي؟ بادي من هنا، يعني au voisinage de zéro، بحال l'intervalle اللي غنخدم فيه انا هو من zéro plus infini. في هذه الحاله يقدر يكون la courbe جاي من، يعني من moins l'infini plus infini. نتوما لا يهمكم واش فوق l'axe des abscisses ولا لتحت. اذا من zéro alpha، ها انتم شوفوا لي من هنا لهنا، من zéro alpha، يعني la courbe كاين غير هنا ما بين zéro alpha لتحت، يعني négative، من alpha plus infini positive. يعني لا كان la courbe au-dessus de l'axe des abscisses positive، لا كان la courbe au-dessous de l'axe des abscisses négative. و f ديال alpha، f ديال الفا هي zéro، صافي، très bien. Donc هنايا شفنا كيفاش كنحدو à partir من قانون لوغاريتم. ممكن دابا ندير واحد rappel عجاله على ال continuité الى اخره. شوف، الا قالوا لكم montrer بان f est continue، شوفوا معايا مزيان، نديرو rappel pour étudier، عاد نوصلوا l'expo ال حتى هو نديرو فيه rappel l'expo. Pour étudier la continuité مثلا de f في واحد العدد en A، الا قالوا لكم montrer بان f est continue، يعني شنو غنحسب؟ غنحسب la limite quand x tend vers a ديال f de x، يعني نحسب limite عادي في هذا العدد. الا لقيتها تساوي f ديال a، يعني f راه continue. الا لقيتها différent f ديال a، يعني f n'est pas continue. C'est la même chose بالنسبه la continuité à droite و à gauche، نفس الخدمه، كندير هنا a plus à droite، à gauche a moins. الا كانت continue à droite، continue à gauche، يعني راها continue. الا قالوا لكم étudier la dérivabilité، هذا question 1. Question 2، étudier la dérivabilité. Étudier la dérivabilité de f en A. Étudier la dérivabilité de f en A. شنو كتجيو تحسبوا؟ كتحسبوا la limite quand x tend vers a ديال f de x ناقص f ديال a على x ناقص. هذه الا بغينا نعرفوا la fonction واش dérivable ou bien pas dérivable، نحسب هذه، اما نلقاها عدد ولا نلقاها plus ou moins l'infini. الا لقيتها plus ou moins l'infini، f n'est pas dérivable، f n'est pas dérivable. الا لقيتها عدد، f est dérivable. صافي. الا كنت خدام انا à droite، غندير a plus، يعني x كبر من a، غنقولوا f est dérivable à droite. الا كنت خدام à gauche، غنقول f est dérivable à gauche. كانت هنا مثلا a plus لا a moins، غنقول، وكانت هنا f n'est pas dérivable، غنقول à droite لا à gauche، عادي، هادشي اللي كاين. هنا l'interprétation géométrique، هنا l'interprétation géométrique، اذا كانت f n'est pas dérivable، دائما كنكتب هاد l'interprétation: C de f admet. Une demi-tangente verticale vers إما le O ou bien le au point. النقطة اللي كندرس فيها ال dérivabilité هي A وهنا f ديال A. باش غادي نعرفو واش vers le haut ou bien vers le bas، مثلا كانت عندي هنا A plus وهنا plus infini، كندير غير le produit ديال les signes، plus مع plus غيعطينا plus، يعني vers le haut. كانت plus مع ال moins تعطينا moins، يعني vers le bas. عفوا، الا كان positif vers le haut. صافي، الا كانت f est dérivable، دائما كنكتب هاد l'interprétation C de f A B est اما كنقولو tangente او لا demi-tangente، على حسب. الا كانت à droite ولا à gauche غنقول demi-tangente، كانت النقطه A غنقولو tangente de coefficient dérivé de coefficient directeur. هاد L هو le coefficient directeur L. صافي، au point A، النقطة اللي كندوز فيها ال dérivabilité هي A وهنا f ديال. صافي، هذه ال dérivabilité، هذه l'équation de la tangente. بعض المرات هذا سؤال مباشر، شحال من مرة كيتحط l'équation de la tangente. Question 3، l'équation de la tangente، مثلا T de C de F au point مثلا d'abscisse A. هاد A كيعطيو لك هذا قاعدة، الله يعطيك، نحطها نيشان. C de f هاي القاعدة، l'équation de la tangente هي هذه القاعدة، y نحط القاعدة هي f prime ديال A عامل x ناقص A زائد f ديال. هاد A هو العدد اللي عطاوني هنا، كان واحد عندي واحد، كان deux عندي. F prime ديال A كنمشي لل dérivée، كيكون déjà عندي ال dérivée وكنعوض x ب A، و f ديال A غنمشي ل f غنعوض x ب A، نلقى l'équation ديال tangente، غناخذ النقطه ديالي ولا نص مثلا 65 الى اخره. صافي، خير. هنا بالنسبه راه ال batterie غادي décharge، غنشوف غير شحال وصلت ال charge. صافي، مازال. هنا بالنسبه ندوزو la position relative، يعني ce qu'on appelle la position relative. هذا la position relative، هادو question 3، la position relative entre مثلا واحد C de f et la droite équation y égale. سهله، الله يعطيك. ما معنى la position relative؟ يعني واش la courbe فوق la droite او لا تحت la droite، يعني واش située au-dessus de la droite ou bien au-dessous. شنو غادي نجي ندير هنا؟ غنحسب f de x moins y. شنو غادي نحسب؟ F de x moins y. هنا غنحسب، يعني étudier le signe de f de x moins y. الا لقيتها positive او شنو غادي نلقاها négative؟ الا لقيتها positive signifie que أنا C de f située au-dessus، يعني فوق la droite، située au-dessus. ولا كانت négative، يعني C de f située au-dessous de la droite. لا، انا. Donc هنايا قلنا لك la différence positive signifie que انا la courbe فوق la droite، négative يعني la courbe تحت la droite. وهاد le point هادي، هاد le point، يعني هاد le point كتسمى point d'intersection. مثلا par exemple كيتانيلا في A، يعني هاد النقطه مثلا A، f ديال A كتسمى point d'intersection entre C de F et la droite. يعني par exemple مثلا ها la droite، يعني كيكون la courbe مره au-dessus، مره كيولي au-dessous. هاد النقطه شنو هي؟ Point d'intersection. صافي، يا الله يخليكم، راه غتلقاو اسئله مباشره تجاوبوا بها. مثلا شنو نقدر نقول لكم؟ Montrer بان C de f située au-dessus de la droite. شنو غدير؟ غتجي تحسب f de x ناقص y. تلقاها positive، او لا f de x moins y تلقاها négative. زيد هنا la position ولا هنا la concavité. سؤال 4، la concavité. ملي كنقولوا la concavité ديال C de f، c'est-à-dire شنو تقصد بها؟ واش concave ولا convexe؟ هنا كذلك كتحسب f seconde، كتحسب f seconde ديال x، اما غنلقاها positive او لا شنو غنلقاها négative. الا كانت positive signifie que la courbe convexe، يعني C de f convexe. كانت négative يعني C de f concave. انت كنتكلم على point d'inflexion. Point d'inflexion الا كانت f seconde s'annule en واحد العدد a et change le signe، donc هذيك النقطة A، f ديال A كتسمى point d'inflexion. كتسمى point d'inflexion. الله يرضي عليكم، غير قواعد ال dérivée. دابا هنا كاين اسئلة تقدروا تجاوبوا عليهم بسهولة، تكونوا ضابطين غير القواعد ديالهم، صافي. La concavité، نشوف هنايا، زيد هنايا la position relative، la concavité، les interprétations. الله عليكم، مهمين، يعني asymptote verticale، asymptote horizontale، تردوا لهم البال، مهم. نجو les interprétations. هذا théorème des valeurs intermédiaires. Question 4، théorème des valeurs intermédiaires. سؤال مباشر، مثلا قال لكم montrer que ان f de x égale 0 admet unique solution alpha sur مثلا A او لا A libre. هذا شنو كنجي كندير؟ من الله عليك، ساهل. Montrer ان f de x égale 0 admet unique solution، خصنا نفيريفي trois conditions. Première condition، نقول بان f est continue sur A، و f اما strictement croissante او لا décroissante sur A، و f ديال A fois f ديال B شنو خصها تكون؟ Négative. هنا بصفة عامة، d'autres manières من غير A، مثلا كان l'intervalle I، R، 0 plus infini، moins l'infini، 0، يكون كيف ما بغا يكون l'intervalle، عوض نحسب f ديال A fois f ديال B négative، نحسب f ديال هاد l'intervalle وعلقها هاد 0 كاين في l'intervalle. يعني نحسب l'image ديال l'intervalle، علقها 0 كاين فيه. ماشي بالضرورة يكون هنا 0، يقدر يكون واحد، يقدر يكون جوج، يقدر يكون ثلاثه. يعني ملي نحسب l'image ديال l'intervalle، علقها هذاك العدد كاين في هذاك l'intervalle جديد، يعني كحل علقه هذاك العدد compris entre f ديال هذا و f ديال هذا. سؤال 5، إلا قالوا لكم مثلا montrer que أن مثلا f admet une fonction réciproque، admet une fonction réciproque f moins 1 définie sur G، à déterminer. سهلة، جوج الحوايج خصني نجاوب عليهم. باش نقول f admet une fonction réciproque، نقول بأن f est continue sur I، يعني هاد f غتكون معرفة على I، يكون l'intervalle ديالها معرفة عليه I، و f est strictement اما كرواسونت ولا شنو؟ Décroissante sur I. غير قواعد. Donc f continue، strictement croissante ولا décroissante sur I. نكتب donc الجواب f admet une fonction réciproque f moins 1 définie sur G. كيفاش نحددوا هذا ال G؟ G هو l'image ديال I. منين كنبغي نحسب l'image ديال واحد l'intervalle، خصني نعرف la fonction واش كرواسونت ولا décroissante. الا كان كرواسونت كيبقى même ordre، كان décroissante l'ordre ça change. الا كان l'intervalle fermé كنحسبوا l'image، كان ouvert كنحسب limite. انا دابا ذكرتكم l'image ديال l'intervalle. Certaines fois عطاوكم طابلو وقالوا لكم حسبونا l'image ديال هاد l'intervalle. الا كانت مثلا la fonction. مره كرواسونت مره décroissante. كناخذ هنا à gauche la valeur minimale, à droite la valeur maximale. Très bien. Question 6. قدروا يقول لكم مثلا حسبوا لنا f moins 1 prime ديال واحد العدد a. F moins 1 prime ديال قاعده هي واحد على f prime. هانتو باش تعرفوا عليها f moins 1 prime ديال a هي واحد على f، كنعاود f جوج المرات كنديرها a. هنا كانت moins 1 prime كنقلبهم، تولي هنا prime وهنا moins 1. F prime كتبقى. هاد f moins 1 ديال a غيكون هو واحد العدد b. هاد f moins 1 ديال a يكون هو واحد العدد b، f prime ديال b. علاش؟ مثلا دابا f ديال b، f ديال b غيكون هو déjà، غيكون déjà شي سؤال غيكون تعطى لكم f ديال b هو a، يعني f moins 1 ديال a هي b. صافي clair. يقدروا بعض المرات كيطرحوا لكم سؤال قبل، شنو كيقولوا لكم؟ Montrer بان f moins 1 est dérivable في a. ما تحفظوهاش، حاولوا تفهموها عاد تجيو تحسبوا f moins 1 prime ديال a توصلوا لهنا. دابا الا كان هذا كيساوي zéro، واش يمكن تقسم عدد على zéro؟ لا، ما يمكنش. صافي، donc باش تكون هذه bien définie خاص يكون هذا différent zéro، f prime ديال b différent zéro، وتكون f dérivable في هذا العدد، f est dérivable en. Donc نيشان نجيبو donc f moins 1 est dérivable en a. هذا لا تعطى لكم، ما تعطاش لكم ما تحسبوا هذه نيشان. صافي، très bien. نشوف Donc on passe maintenant les interprétations. Oh, branche parabolique en direction OX. Branche parabolique en direction OY. راجعوهم الله يرضي عليكم، راجعوهم. صافي، نقسمو لكم بعجاله. ها انتم limite quand x tend vers a de f de x égale à plus ou moins l'infini. Limite quand x tend vers plus ou moins l'infini de f de x égale à b. هنا limite quand x tend vers plus ou moins l'infini de f de x égale à plus ou moins l'infini. كنحسبوا limite quand x tend vers plus ou moins l'infini de f de x على x، إما عطينا 0 ولا عطينا l'infini ولا عطينا a. لا عطاتنا a كنحسبوا f de x moins a x، إما عطينا b ولا عطينا l'infini. يلا هانتوما الله يرضيك الشباب، الا كان x tend vers a ديال f de x كيعطينا plus ou moins l'infini، نقول C de f admet une asymptote, A asymptote verticale d'équation x égale 1. إلا بغينا نطراسيو la courbe غنحتاجوها. ملي كنقول x égale 1 على حسب واش positif ولا négatif. مثلا كان عندنا 1، ملي كنقول asymptote يعني نديروها هكا على حسب اللي واش خدام في a plus ولا a moins. كنت a plus غنخدم à droite، كانت a moins غنخدم à gauche، كان كرواسون غنخدم بهذا، décroissante غنخدم بهذا. نحاول غير نشرب les phrases. الا كان x tend vers plus ou moins l'infini ديال f de x égale b، ناخذ العكس ديال هذا asymptote verticale، العكس ديالها asymptote horizontale. C de f admet une asymptote horizontale تكتبوها d'équation y égale b au voisinage plus ou moins l'infini. صافي، حاولوا تراجعوا، تقريبا ديما كيتحطوا لكم الله يرضي عليكم. الا كانت عندكم limite ديال f de x على x égale zéro، كنقول C de f admet une branche parabolique aux directions OX au voisinage plus ou moins l'infini. ملي كنقول branche parabolique aux directions x، هذه لا بغينا نطراسيو la ماشي ديروها la phrase هي OX هو هذا OX. على حساب كنت plus infini ناخذ à droite، كنت moins infini ناخذ à gauche، على حساب la fonction واش كرواسونت ولا décroissante. هذه الا كانت f de x على x égale à l'infini، كندير العكس ديال هاد la phrase. العكس ديال O de x O x هو O y. يعني C de f admet une branche parabolique aux directions O Y au voisinage plus ou moins infini. الا كانت f de x على x كتعطينا a، ما يمكن نستنتج والو. هنا كنحسبوا f de x ناقص a x، اما غتلقاوها b ولا غتلقاوها l'infini. لقيتوها b، غنكتب هاد la phrase: C de f admet une asymptote oblique. L'équation y égale ناقص a x، الا جبتها لنا تولي a x زائد. كان عطاكم l'infini، غنكتب C de f admet une branche parabolique aux directions y égale à ax، يعني aux directions واحد la droite. صافي. اذا شنو نقدروا هنا يطرحوا لكم؟ يقدروا يعطيكم هما سؤال مثلا، شنو يقدروا يقولوا لكم؟ Montrer بان C de f admet une branche parabolique aux directions O x. نتوما شنو خصكم تبينوا؟ f de x égale 0 limite في l'infini. هذا بعض المرات كيتحط، كيقول لكم montrer، عقلوا، ان C de f admet une asymptote oblique d'équation y égale a x زائد. الجواب ديالكم شنو خصكم ديروا؟ f de x ناقص a x، تلقاوها b او لا b لا رجعتو لهنا يولي ناقص، يعني نيشان ديروا f de x ناقص y غتلقاوها zéro. قالوا لكم montrer بان C de f admet une branche parabolique aux directions y égale a x، كذلك غديروا f de x ناقص y غتلقاوها l'infini. الله عليكم. زيد دابا هنا je pense pair، la parité، واش pair ولا impair، contrôler هذا، ممكن تصادفوا شي سؤال. صافي، très bien. ماشي ممكن نذكروا بهم la parité. حنا ممكن نديرو rappel la fonction la parité. كنقصد la parité واش paire ولا impaire. Première chose، خصو يكون عندكم domaine de définition. Deuxième chose، هاد la phrase غير كنكتبها، vérifier: pour tout x appartient à T de f، on a moins x appartient à T de f. يعني d'autre manière، هاد la phrase الثانيه كنشوف غير l'intervalle واش symétrique par rapport à zéro، يعني اللي هادشي اللي عندي هنا واش l'opposé ديالو كاين هنا. صافي. وال deuxième، troisième chose، كنحسب f ديال moins x، يعني فين ما كانت x غنعوضها باش moins x. الا عطاتني f de x، يعني f راه paire، ولا عطاتني ناقص f de x، يعني f راه impaire. صافي، c'est clair. Bon، يعني هنايا اللي فيها الخدمه هي هذه f ديال moins x، اما هادو غير مشابهه. صافي، ال domaine de définition يكون déjà عندكم. صافي، هنا la parité. دابا ندوزو هنا القواعد ديال الوجه. الله عليكم، dérivée. هنا ال dérivée، القواعد ديال ال dérivée. اذا كان عندي عدد بوحدو، عدد بوحدو، ال dérivée ديالو zéro. A x، ال dérivée ديالو a. x اس n، ال dérivée ديالو هو n x اس n moins. كنشدو هاد الاس كيولي معامل، كنقص منه واحد. يعني بصفه عامه انا واخا يكون x اس r، يعني x اس جوج، x اس ثلاثة، x اس أربعة، x اس ناقص واحد، x اس moins، هي r. صافي، ماشي بالضروري يكون positif. اللي بغى يكون positif كيولي معامل، كنقص منه واحد. a على x، بحال واحد على x، جوج على x، ثلاثة على x، ديما هي ناقص هذا العدد على x au carré، ناقص a على x au carré. صافي. Racine x هو واحد على deux racine x. صافي. زيد هنايا دابا I fois V. الا كان عندي الضرب I fois V، كنشد هاد le produit كنعاودو deux fois. شنو كندير باش زائد؟ مره عندي ال dérivée الاولى، مره شنو الثانيه. كان عندي عدد ضارب fonction، تقدروا تطبقوا عليه هذه القاعده، غير هو من عندي ال dérivée ديال a zéro في V هي zéro، تخليوهاش. او لا ملي يكون عندي عدد ضارب fonction، العدد كيبقى هو النيت، كندير ال dérivée على ال fonction. الا كانت عندي I على V، اللي في المقام كيولي au carré، والفوق نضرب هذه في هذه جوج المرات، ندير لهم ناقص، مره ندير ال dérivée الاولى، مره شنو الثانيه. لكن عندي عدد على fonction اللي في المقام كيولي au carré، وهاد a تولي ناقص a، واللي الفوق غنطلعو الفوق نديرو ال dérivée ديال، sinon طبقوا عليها i على v بحال بحال. كانت عندكم i اس n، هذه مره مره كتنساها. هاد الاس كيولي معامل وكنقص منه واحد، وكنضرب في هذاك اللي تحت الاس، كنضرب في ال dérivée ديالو. ال racine ديال i، racine ديال i ماشي بالضروره racine x، racine ديال واحد ال fonction. اللي داخل ال racine كندير له الفوق dérivée ولتحت كندير deux racine. ال ln ديال x هو واحد على x. بصفة عامة ال ln ديال e de x ماشي بالضرورة يكون x، يكون x، 2 x، 3 x، 4 x. لا، ال dérivée ديالو اللي داخل ال ln كنوضعو لتحت، والفوق شنو كندير له؟ dérivée. ال expo ديال x، ال dérivée ديال ال expo هو النيت، كيبقى كما ال expo ديال e de x ماشي بالضروره يكون هنا x، 2 x، 3 x، moins x، moins 4 x. كنعاود ال expo كما هذاك اللي فوق ال expo كنزلو لتحت، كندير له ال dérivée. صافي، c'est clair. نجيو هنا القواعد ديال ال ln مع ال expo. ولا خدينا f de x égale ln ديال x، هنا f de x égale expo ديال x. ال ln معرفه على 0 plus l'infini، يعني اللي داخل ال ln ديما خصو يكون strictement positif، 0 plus l'infini. ال ln ديال واحد هي 0، ممكن تستعملوا غير ال calcul. ال ln ديال ال expo هي واحد. ال limite 0 plus تاع ال ln ديال x هي moins l'infini. ال limite plus infini تاع ال ln ديال x هي plus infini. ال limite 0 plus x اس n ln ديال x هي 0 moins. Limite plus infini ln ديال x على x اس n هي 0. يعني ln ديال x على x، ln ديال x على x au carré. هادو ديما لو تحطت ال fonction فيها ln كونوا متاكدين غتلقاو. هادي مره مره تحتاجوها حتى هي. Limite quand x tend vers واحد ln ديال x على x ناقص واحد هي واحد، ولا limite quand x tend vers zéro ln ديال x زائد واحد على x هي واحد. هادو مره مره تحتاجوهم حتى هما، ولكن هادو ديما لازم كيتستعملوا لا تحطت ln. ال expo عرف على R. Limite في zéro plus، limite في moins l'infini تاع ال expo ديال x zéro، وال limite في plus infini تاع ال expo ديال x هي plus infini، هنا zéro plus. Limite في moins l'infini x اس n expo ديال x اما عطينا zéro moins ولا zéro plus، على حسب هاد n واش pair ولا impair. الا كانت عندي في المقام عاد غنشوف واش zéro plus ولا zéro moins. اما الا كانت غير numérateur عادي zéro، كاع ما تدوخوا معاكم راسكم zéro plus ولا zéro. ال limite plus infini expo ديال x على x اس n هي plus infini. هذه limite ici، هي limite في zéro expo ديال x ناقص واحد على x هي واحد. صافي. عندنا قاعده، ال ln تاع ال expo ديال x هي x، expo تاع ال ln ديال x هي x. ال expo دائما positif كيف ما بغات تكون هاد x، دائما ال expo positif. صافي. ال ln، كملوا على ال ln، يا عقلوا على القواعد الاربعه، عقلوا عليهم، كونوا متاكدين غتلقاو اما هادو ولا هادو ضروري. راه بالنسبه للكلام ديال الضعاف، الا ضبطتي غير les limites وديري راك غتجاوب مزيان. ديما في les limites ديروا ال calcul ديالي حتى تلقاو forme indéterminée. صافي. شنو هما les formes indéterminées؟ تذكروا بهم: zéro ولا zéro، l'infini على l'infini، plus infini moins l'infini، ولا moins l'infini plus infini، zéro في l'infini. هادو هما les formes indéterminées. صافي، très bien. هادو بالنسبه les équations مع les inéquations ديال ال ln، هادو les équations مع les inéquations ديال x. الا كانت ال ln ديال x تساوي ال ln ديال y. صافي. الا كانت ال ln ديال x تساوي ال ln ديال y، يعني x تساوي y. كانت ال ln ديال x تساوي k، بغينا نحيدو ال ln ندخلو ال x، يعني x تساوي expo ديال. هادو بالنسبه les équations. بالنسبه les inéquations، الا كانت ال ln ديال x كبر من ال ln ديال y، يعني x راه اكبر من y. الا كانت ال ln ديال x كبر من k. هذه بعض المرات ملي كنديرو.